masak guys. Jadi hidup itu harus kreatif supaya hidup kita nggak jenuh, supaya hidup kita itu penuh dengan warna. Ya ini, kita ke alam, masak di pinggir sungai gitu. Kata-kata hari ini guys, kalau kekasih tidak bisa membuat bahagia, diri kita sendiri dong yang harus bisa bikin bahagia, ya enggak? Iya, iya, iya.